Si, esei ta netamente ku awor ku nos sa kiko nos tin akinan, nos por bisa esaki ta lokual ku tin riba merkado lokal, anto nos tin ku determiná pa nos na ki kalidat. Pasobra nos por bai esun mas altu, pero tin un kosto plaatje mará n'esaki, òf nos por mira kiko ta nos wagenpark, manera di bisa, outonan ku tin riba nos karetera, kiko mes ta yuda ku nos por kua produkto anto ta mihó kalidat ku ta baha preis di mantenshon di outonan, pero toch stratégikamente tambe ku nos otro islanan tambe kua produkto bo ta ya ku bo si bo bestel konhuntamente, bo por baha tambe e preis, pasobra na final di dia nos ke un mihó kalidat, pero toch ku un preis mas abou posibel. Dus esei ta nifiká ku nos ta bai analisá henter esaki pa nos yega na un bon kalidat, pero na un mihó preis. Ta rekomendá un transishon di 2 aña. Nos ke bai aselerá e proseso aki, pero semper mi a bisa, nos tin ku hasi di un forma responsabel i tambe kouteloso, pasobra kada akshon tin su konsekuensianan, ne? Pero hasiendo di un forma toch rápido, pero kouteloso, mi ta kere nos lo yega. Mi no ta gusta menshoná fecha, pero mi por garantisá ku nos, mirando e velosidat ku nos ta, nos lo logra promé ku 2 aña. Mayoria di nos produktonan, dependé kua, si ta mogas òf diesel, ta di Europa ta sali òf di Merka. Dus eseinan te Europa, nos por papia di Spaña, Alemania, anto Merka ta Gulf Coast. I ta pensando bisa e kalidat, nos ta buskando aki un mihó kalidat, pero toch wak tambe ku e preis pa nos por keda mas serka di lokual ku nos ta hañando, pero outomátikamente lo nifiká ku bo ta bai un kalidat muchu mas mihó, lo tin ku paga algu èkstra, pero nos strategia ta e ora manera bisa oportunidat ku tin wak ku Aruba, Boneiru, Sint Maarten, ku por kumpra huntu, anto baha e preis. Pero esakinan tur bo tin ku ban hasi estudio, ban papia ku otro islanan, anto wak kiko ta nan pasobra Boneiru ta fásil, nos mes ta entregá na Boneiru, pero Aruba ku Sint Maarten nos tin ku wak ku nos ta hasi esaki.